Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри омбудсменсемпе тӗл пулчӗ. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетме, татса паман ыйтусене уҫӑмлатма ыйтрӗ вӑл. Ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй институчӗ 2012 ҫулхи раштав уйӑхӗренпе ӗҫлет. Юрий Кручинин сӑмахӗсем тӑрӑх, ҫынсем ытларах право хӳтӗлекен органсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе килеҫҫӗ. Социаллӑ тытӑма илес пулсан вара ҫурт-йӗр йывӑрлӑхӗсем чылай пулни палӑрать. Вячеслав Рафинов ҫулталӑк тӑршшӗпе республикӑри ача ҫурчӗсенче тата реабилитаци центрӗсенче темиҫе хутчен те пулнине пӗлтерчӗ. Унта пурлӑх тата пурӑнмалли условисем енчен лару-тӑру япӑх мар. Ҫулленех пилӗкҫӗре яхӑн тӑлӑх ача шута илеҫҫӗ, пӗлтӗр кӑшт сахалрах пулнӑ – 432 пепке. Анчах малтанхи пекех 80 проценчӗн ашшӗ-амӑшӗ чӗрӗ-сывӑ. 455 тӑлӑха ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернӗ, анчах кунта та йывӑрлӑхсӑр мар. Ашшӗ-амӑшӗсӗр ӳсекенсем валли патшалӑх укҫа-тенкӗ уйӑрать, ҫавна май ача ҫуртӗнчен тухнӑ ҫӗре вӗсен перекет кӗнеки ҫинче самай пысӑк нухрат пуҫтарӑнать. Ҫӗнӗ хваттере сӗтел-пукан илсе лартма ҫителӗклӗ вӑл. Социаллӑ тӑлӑхсене вара ашшӗ-амӑшӗ алимент тӳлет. Чылайӑшӗ ҫакна тивӗҫлӗ пурнӑҫламасть. 2012 ҫулта республикӑри 44 ачана усрава илнӗ. Вӗсенчен вунтӑххӑрӑшне ют ҫӗршыв ҫыннисем. Пӗлтӗр усрава илнӗ 43 ачаран хӗрӗхӗшӗ хамӑр ҫӗршыврах юлнӑ. Предпринимательсен прависене хӳтӗлекен уполномочи институчӗ чи ҫамрӑкки. Иртнӗ ҫулхи пуш уйӑхӗнче йӗркеленнӗ вӑл. Владимир Иванов калаҫӑва йывӑрлӑхсенчен пуҫларӗ. Предпринимательсен ӗҫне ҫӗр ыйтӑвӗ чылай чӑрмав кӳрет. Калӑпӑр, саккунпа килӗшӳллӗн аренда укҫине вӑхӑтра тӳлесе тӑрсан та строительство ӗҫӗсем вӗҫленмен-тӗк, ҫӗре каялла илсе тепӗр хутчен аукцион ирттерме ирӗк пур. 90-мӗш ҫулсенче хӑйсен ӗҫне пуҫарнисем те паян ҫӗр хучӗсене тунӑ чухне чылай йывӑрлӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫак тапхӑрта уполномоченнӑйсен институчӗ хӑй тивӗҫне туллин пурнӑҫланине палӑртрӗ. Ҫынсем тӗрлӗ инстанцие ҫитнӗ хыҫҫӑн ниҫтан пулӑшу илейменнине туйсан шӑпах омбудсмен патне ҫул тытаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.